يوم الليلة، يوم 16/5، ده يوم العيال طلع من بلد ده زعلانين. هم يشيلوا سلاح، هم يروحوا في غابة. Liberation fighters, all our servers are coming on their way. You see the military unit, the police, the prison, the school children, all on their way coming marching. All these who were involved in fighting and giving us the freedom we enjoy today. الحركة الشعبية لتحرير السودان. والآن جنودنا البواسل يتقدمون صوب الميدان، صوب ميدان الحرية، يتقدمهم قوات الجيش الشعبي وقوات الوحدات المشتركة وقوات الشرطة والسجون وحرس السير والمطافي. التحية والتجلة نرسلها من ميدان الحرية لقادة الولاية بور لكل السودانيين بأن ولاية جونغلي هي التي أسست الحركة الشعبية، وانطلقت الحركة الشعبية منذ بكرة أبيها، وهي اليوم تقول للعالم وتقول للشعب السوداني: ها نحن اليوم ما زلنا باقين في الدنيا. التحية والتجلة نرسلها لقادة الحركة الشعبية ولقادة ولرموزهم الذين ناضلوا من أجل السلام، والذين ناضلوا من أجل الحرية، والذين ناضلوا من أجل المهمشين، والذين قدموا كل ما السودان الجديد الموحد. التحية والتجلة نرسلها لكل من ساهم ومن شارك بفكره ورأيه وإبداعاته. والتحية والتجلة نرسلها لرئيسنا الراحل الدكتور جون قرنق دي مبيور. والتحية نرسلها من مدينة بور إلى القائد سلفا كير ميارديت. والآن المسيرة تتقدم صوب المنصة الرئيسية، يتقدمهم قوات الجيش الشعبي وقوات الوحدات المشتركة. الجايوب وقوات الشرطة الشعبية وقوات السجون وقوات المطافي وقوات حرس السيف، ويتقدمهم المجتمع المدني الذين أسهموا في إرساء دعائم السلام والحرية والحفاظ على هذا الحمى الوطني. والآن أمامي قوات الجيش الشعبي بالقوات المدمجة. والآن يتفقد سعادة حاكم بالإنابة طابور الشرف. انظروا لهؤلاء الفتية، انظروا لهؤلاء المقاتلين، انظروا لهؤلاء المناضلين. أمشاطهم طويلة وإداراتهم قوية. ها هم اليوم نقول للجميع: نحن الجيش الشعبي الذين قاتلنا وناضلنا من أجل السلام، من أجل تحقيق الحرية، ونحن ناضلنا من أجل توفير الخدمات الضرورية للمواطنين. انظروا لهؤلاء الفتية، إنهم مدربون، إنهم ذات إرادة قوية، هم الذين يحمون البلد، هم الذين يحمون السلام، وهم الذين يحمون مكتسبات السلام. التحية والتجلة نرسلها للجيش الشعبي أينما وجدوا في كافة بقاع السودان المختلف. انظروا لقوات الشرطة الموحدة، الشرطة من أجل تحقيق الأمن وبث الحرية ومكافحة الجريمة. التحية والتجلة لقوات الشرطة الموحدة. الشرطة هي من أجل المواطن، من أجل حماية المواطن. التحية نرسلها لقوات الشرطة الموحدة. ها هم يقومون بكافة الأدوار في حماية الممتلكات والصخور وتأمين المجتمع من المجرمين. انظروا لقوات السجون، الآن هم من أجل حفظ القانون وحفظ المجرمين وتنفيذ القانون والعدالة وحماية المجتمع من الضياع والانحراف والفوضى. انظروا لقوات حرس السيف. حرس السيف هو الركيزة الأساسية في كل دولة. أن قوات حرس السيف لهم دور كبير في حماية الحيوانات البرية التي يجلب الأموال الضخمة للبلاد وللجنوب وللدولة. هم يناضلون من أجل حماية الحيوانات النادرة والمنقرضة في العالم. لهم دور أساسي في المجتمع، ولهم دور في تنمية الاقتصاد في البلاد. انظروا لقوات الدفاع المدني، والآن هم كل فتية وشباب لهم قدرة ومؤهلات، لديهم دور كبير في المجتمع لحماية الحرائق وإنقاذ المواطن من الكوارث الطبيعية التي تنجم من قهر الإرادة. والتحية والتجلة لقوات الدفاع المدني. The guest of honor is just watching the marching, and you see the armed forces, the police, the wildlife, all enjoying the marching. You see Doctor John Garang Institute of Science and Technology students. You see all involved in the marching. You see the pupils honoring the day, and you are all welcome to enjoy. This is the 25th anniversary of the SPLM-SPLA celebration since 1983. We are celebrating the 25th anniversary, and you are involved in this celebration. Let's enjoy, all of us. This day is the day we started the suffering for 21 years. We have to remember all who lost their lives in this struggle and how we have achieved the peace today. Peace came, means fighting started by people, and today we have started the peace also in Jonglei. The 25% of the women is also represented here. So I see all the women here are themselves. The 25% تحية والتجلة نرسلها لوزارة الزراعة، والزراعة هو أساس اقتصاد الولاية. والتحية والتجلة نرسلها لوزارة المالية، وزارة المالية والتنمية الاقتصادية. ووزارة المالية له دور أساسي في تنمية الاقتصاد. والتحية والتجلة نرسلها لزملائنا في وزارة الإعلام والاتصالات، معا من أجل السلام، معا من أجل الحرية والديمقراطية. التحية والتجلة لأهل المايك، والتحية والتجلة نرسلها لمدرسة بور لمرحلة الأساس. والآن أطفالنا، فلنحافظ عليهم. Pɛɛi 12, run 2007. Ye wut cɔl Adewun cï wɔk bɛ̈n thïn. Ee wut cɔl Dukurut. Atɔ̈ Madiŋ. Andë, ye wek yï ŋa ka jam ŋën ɛn kë? Ɛn raan cɔl Ŋateny, Ŋateny le. Pan Pale. Pan Pale. Ɛn raan cɔl Malaŋ Jɔŋkuny. Laŋ Jɔŋkuny Agɔɔt. Malaŋ Jɔŋkuny Agɔɔt. Pale. Pale. Ɛn ke raan dït ë wun ëbɛ̈n, gɔl nyuak bï la guɔ̈r. Yïn ë raan cɔl Abany Thok. Ɛn ke raan cɔl Abany Thok. Abany Thok Jɔk. Abany Thok Jɔk. Yïn ë raan cɔl Many Lɔu. Ɛn ke Many Lɔu. Akanda Many Lɔu, aluel yen ye wundït cɔl Mabal, kë cïn mar ënë, yeŋö cï rɔt looi yen Mabal bɛ̈n ënë? Yen Mabal akat ë wɛ̈r piɔ̈u bac, ku acï yï riɔ̈c kek akä. Acuk piŋ ë wɔ ciɛɛr Madiŋ, ana dë ke Mabal ë miöör kënë ke wun ye wuɔ̈r muk piɔ̈ɔ̈th wäär. Ke yïn ke piɔ̈u bac, ku ka cï miöör abï dhuk ciëën ëmën. Man la miäkduur gɔl, la miäkduur la tueŋde, aluel aba tɔ ciëën, ke yï cɔl Ajak. Ëman yen wek ba kɔɔr bäk dhuk ciëën, Mabal akën riɔ̈ɔ̈c, ku piny ke cï naŋ bɛ̈ɛ̈r, ku bɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n ke ya akuma, ye Mabal ye yök bï lëu dë? Mabal acie riɔ̈ɔ̈c ke akuma, cï ca roor ke cök. Ë thɔɔr ke ya. Ee, yen apuɔth, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th cɔɔr wɔ kɔc tɔ̈ acïk yic, ënɔn dë ke Mabal ë miöt. Raan thiin tɔ̈ yï lɔ̈m ye ŋa? Ë raan thiin tɔ̈ yï lɔ̈m, ë raan cɔl Bar Makuei. Ë raan thiin wun Malaŋ Jɔŋkuny. An ma jɔt, an ma jɔt cï bä bɛ̈n, na ye raan ë cï ɛn nyic, kan ke Bar Makuei ë raan thiin wun Malaŋ Abany. Bar Makuei Bar. Bar Makuei Bar. Yɔ̈ŋ tɔ̈ yï thok? Ë ma thuaaka. Ok. Ee yen, an ë cath arëët wuur cän bä ka juëc bä kek looi kënë week. So we nhiaar keek, na nɛŋ wɛ̈tdiɛ̈n cäk kuëë piŋ, kek nhiaar bä looi kënë week kënë. Ee yen, ë wɛ̈t piɛth arëët yic kë ca lueel. Ë dië kënë kek ke kɔ̈k ke bä kɔn daai ku kɔn jam ënë. Wɛ̈t acï piŋ apiɛth. Ku jam ënë yï raan, nɔŋ ënë cï raan yök yïn jam ënë yï raan. Ee yen apuɔth arëët. Yïn agut agɔ̈k, yïn nɔn yïn anyiɛɛi apiɛth. Ayɔ̈r dït ke ke tääu kɔ̈k ɣɔn, ku yïn cï bä jäl muk waai, yïn cï piɔ̈u gɔl adhuɔ̈k thïn ëmënë. Yeŋö cï rɔt looi? Kë cï rɔt looi yïn, yïn Majök, yïn aɣɔc thɔn ku yïn Luth Macar. Wai ka wai kuar kuɔn, thɛɛr kuɔn, yï wɔ, ke ka thɛɛr kuɔn, kuar kuɔn ke. Wa në man yɛn amu. Ë raan tɔ̈ pan cï jäl lɔ nyin kuar kuɔn, nyin kuar kuɔn. Ku raan tɔ̈ yï lɔ̈m ë ca kan thuur ɣɔn, ë cɔl ŋa? Raan tɔ̈ lɔ̈m, bï rin gam ke lueel, ku yen ë cɔl Mawun Ayuel. Mawun Ayuel ë ca kan bä yök Koboko, Uganda këlɔn, ke bä bï lɔ bɛ̈n ënë. Ë miɔɔr, ë miɔɔr ŋa kënë? Bä rɔt lɔ̈k ya thïn. Yeŋa naŋ miɔɔr? Ë miɔɔr Ajër Mayɔm, Deŋ Gäräŋ Yɔŋ. Ye Gäräŋ, Deŋ Gäräŋ Yɔŋ ye juɔ̈r ŋö? Muɔny Tui. Cie Tui Kɔŋɔ̈ɔ̈r? Aiwa. Ku jël Tui jël abɛ̈n ciëën. Aiwa, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Anyaŋ. Jam ciɛl ya thöŋ ke Pale. An acï wän muth kan thuur ɣɔn kënë miɔɔr rac. Miɔɔr dun ka ŋën ke piɛth. Aiwa. Aba thiëc raan naŋ miɔɔr ënë ŋa? Raan miɔɔr yïn ŋa? Pale. Yöŋ cïn ë miɔɔr ya nhiaar ku mariɛɛr ka ke tïŋ ke yen kakë. An cï kör miöör nɔŋ nyiɛɛr ka. Miöör nɔŋ ŋö? Miöör ku nɔŋ nyiɛɛr. Miöör nɔŋ guc nyiɛɛr, miöör guc yëndë. Miöör nɔŋ cït col. Ku nɔŋ mariɛɛr dït dhiëth thok jäl thiëth. Ke ka nyiɛɛr löm. Ee yen apath arëët, yïn ca thuur këdu ë dik. Yïn ɣɔc duɔɔr wëu këdë, ka ɣɔc ke ɣɔ̈k këdë. Duɔɔr a ɣɔc ke ɣɔ̈k, ka cie ɣɔc wëu. Ɣöno ka cie wëu jël ɣöt. Yen jɔ ku luth ë guëër. Yen jɔ ku luth ë guëër. Yen jɔ ku luth ë aŋun gilë. Kuɛt yök, dan malek, ke riɛth, lan bär ca tim lum. Akë thɔɔc kɔrɔ, akë thɔɔc dɔm wën. Tɔ̈ ma bï lɔ tu, yï tɔ̈ cäm gɔk. Kë thiëëc kë, raan thiin ë cɔl ŋa, raan naŋ miɔɔr thiinë? Bär në. Yen mïth alɛ̈ŋ du, cuk nɔm tim cɔk, car ke miëër ma dök, jam tim cï deŋ lit, bɔ̈ ke nhiany thok yïn raan abula, kuɛt biök, kuɛt biök, kuɛt biök, kuɛt biök, kuɛt biök. Yïn raan naŋ mariaar ë cɔl ŋa? Gɔl wulë, gɔl wulë. Kuɛt biök, car malek. Ye yïn cɔl ŋa? An cɔl Alier. Alier ŋa? Alier Mac. Alier Mac ye miɔɔr ŋa kënë? Ë miɔɔr diɛ. Alier Mac ye juɔ̈r ŋö? Ye mɔny abï, ye mɔny Pale? Ë mɔny Pale. Ye ŋa ye tac cän ɣɔn kuc, akuc ba lueel adë? Ë mɔny Pale. Ë Pale. Ku na raan naŋ miɔɔr tï cɔl ŋa? Ye gɔu kënë. Kac. Very good. Ye miɔɔr ŋa kë tɔ̈ ke yïn? Yïn ca thuur, yïn ca dɔm. Ku na raan dɛ̈ ye ŋa? An, ke Mamer. Ye Mamer yïn. Mamer Malony. Ade cɔl Acɔl Marial. Kën a wär a jäkë. An, ke nɔŋ ba cɔl Victoria. Ku na raan nɔŋ ma Marial ke cɔl ŋa? John Deng Arou. Raan Palek, raan Kɔlek. Very good. Ye miöör guɔ kë? Ke kony nyuɔ̈th këda. Ku nɔŋ raan dɛ̈ tɔ̈ yï lom? Na miɔɔr cï tuŋ laŋ laŋ ye miɔɔr ŋa? Ku na raan tɔ̈ yï kɔ̈u cäŋ alëk jiëc. Ku na yïn atɔ̈ wäär thukul yic ka kuma jɔ bɛ̈n dï? Ee bɛ̈ny. Aye diɛɛr, acï diɛɛr bɛ̈ny. Ku na raan dït cï por, ku na raan dït cï por tɔ̈ yï lom ye ŋa? Raan cï por. Ee. Agɔn de Macur. Ya kɔn ke ya bɛ̈ny kënë wurë. Ee. Akum tunda. Ŋa? An raan ɣɔc kueŋ. An raan ɣɔc gam. An raan cä yaŋ ka ye Kërëthöth. Dɔ̈k de Makëër. Ë wacë miɔɔrdun ka bï dhuɔŋ. Ë wacë nïn ke. Kɔc ke luth ke cɔl yï ŋa? Wën akɔ̈l ajök. Aka cie yïn wec akan thur wun gal ke wun tënoi. An raan tɔ̈ video cït yïn. Ye miɔɔr ŋa ke tɔ̈ ke yïn ku ye lönh ŋa ke muk? Kɔc jɔ̈k këde. Ŋa wïc lönh ke bɛ̈r? Ku yïn awäc löth ke bɛ̈r. Ku nɔŋ ma cɔn ye miɔɔr ŋa? Yïn ye ŋa? Mɛnh Pale. Ayen, ye lönh dhuk kënë? Kɔc jɔ̈k këde. Yeŋö na pol ɣɔ̈k cï ke thiaak tik? Cï man ŋa cɔl Luth Macär. Raan naŋ Magaŋ ë cɔl ŋa? Akɔn ŋa? Yïn akɔn Maciɛɛr kënë. Yïn yök miɔɔr ënɔ miɔɔr piath ëlë. Adhith woŋ. Ake kɛn tɛ̈r kënë kɔ̈u acïn. Ku na raan dɛ̈ nɔŋ Marial dɛ̈. Ë? Manyɔŋ Kuɔl Jɔk. Oh, Manyɔŋ Kuɔl Jɔk yïn ɣɔc miɔɔr. Ku ye thun kun ke yön, athun naŋ miöör piɛth ke. Ku na raan dɛ̈ nɔŋ miɔɔr ye ŋa? Ë? Ku na Adɔm jɔt arëët, ka daai ke kɔɔr bï looi. Cï ke röt thiic. Ë Macär këdï keny. Ee, nyuɔ̈th ya. Ë ku nhial ba jal adɔm thök yic. ŋot ke mai. Ka daai kek. Ɛn daai kek, yeah. Jël mac. Raan daai ŋuɔ̈t. Majök, kënë ŋa paan piɔ̈u? Ke piöl ëbɛ̈n kënë? Ke piöl ëbɛ̈n. Okay, let's go, John. Cɔl adë kënë? Ee thiaŋ yic kë cu cï bɛ̈n cuɔp ënë. Yen thukul thiaŋ yic kë cï bɛ̈n tënë? Thukul atɔ̈ ciëën ë tïŋ ku paar riɔ̈ɔ̈c ku kɔc jam bɛ̈n ënë. So cäär man jël wɔk jam wala nyïdï? Ku yel kënë, yel kënë ke ŋadë? Abï jal piny ënë. Wala piny ënë? Okay, raan la piny. John. Somebody get down here. Aka classes aka. Ë pal lek kënë de. Thɔn akɔ̈u. Eh? Acïn këdë. Ë la ye cɔl. Oh, ë ba cɔl pan jɔŋ rok ë raan. Ayo ŋön de ke raan thii lë. Ë raan thii, ë raan cï tör. Wo ye raan tum lɔ ke pïïr. Cie raan cï thou ë cɔl piny, ë raan pïïr. Ë kënë ye piöl. Raan rëër kɔ̈k ka ye piöl. Ye yï ŋa kënë ŋa ku ŋa? Luɛl ke rin kuɔn ë ŋa rin ke lueel. Adë. Cɔl ŋa yï raan? Marial Ayuel. Në ke Marial Ayuel kënë. Ë Marial Ayuel kënë. Raan ke Ayuel dï. Jɔŋ rok kënë. Biör Gai. Biör Gai. Ku Ajaŋ Ayuel. Many Mayen. Many Mayen. Lukuany Diŋ. Bɛ̈r Kuɔl. Bɛ̈r Kuɔl. Lukuany Diŋ. Maŋaar Kër. Oh, Maŋaar Kër ke. Ë ya piöl bɛ̈n akɔ̈t dït ka kedhie. Okay, an cï piɔ̈u miɛt rɛn Majöŋ Agany Aguto. Ku an, an jël bɛ̈n aɣeer. Yeah. Kënë bɛ̈n la ë piöl. Man apiöl abë lɔŋ ë la bɛ̈n. Hä? Ë yen kë tɔ̈ cä lɔŋ ku lɔŋde. Ë piöl bɛ̈n. Ë Rɔŋ Malith. Wut tic Malith. Hey, Malith ye wun piöl. 150. Ë Rɔŋ Jɔŋ Rok kënë de. Southern. Ë Rɔŋ Thian Wei kënë. Yeah. Luaŋ Majöŋ Yuɔ̈t. Those are expensive because of Sudan. Huh? Majöŋ Këlɛn Deŋ Aŋu. Southern Sudanese. Huh? They'll buy all things there, high tech. You know, Uganda, China, they are. No, Michela, East Africa. Luaŋ Ajiu. Adäŋ raan naŋ luaŋdï. Yök athol ka. Ba lɔŋ duɔ̈n rum ke. Ba lɔŋ da ke kënë. Piɛth arëët thiëëk bab. Eh? Ba kën bɛ̈n. Yɔŋ Michela duɔ̈nde. Mat ke kursi ŋic. Ba ŋënë. Adiäär ke nɔn. Yeah. No. The one who has brought this problem. Ë kënë ɣël abil geu bɛ̈n. He went with my spare part. Eh? Ya, yen ke bil geu kënë. Yen ke cuɛi kɔm akut dot. Ë kënë. Aka diäär jɔt tëu. Yen kë cï rɔt looi man acïn raan ber cieŋ bil geu. You'll go there, you do. Acïn raan ber cieŋ bil geu tënë. I want to go there. Ku ajël dom tök ë jiɛcde. Oh, you go and put time and then Ye, ku nɔŋ bɛ̈ɛ̈r yɔŋ ke tɔ thïn. You come with this guy. Bak wërë riäi cï wërë riäi duɔ̈n ŋiɛc yic ŋadï. Ba kɔc dai lök dai cï cök tääu. Yïn ë duun an guur yïn Amer cie ya baai. Ka wä lëu ba cuëër ba yic maar apiɛth. Ke wut ë nyic dï këde. Aduɔn. Bɛ̈n manë. Walai, acuk a thou, thou ë luɔɔde, ka ŋot thou ë kë luɔɔ manë. Wacï ɣit manë kotic de. Kɔc ë ŋic yen ka cieŋ de cïn cïn cia baai. Tɔ̈kï manë ke riëc ya kɔ̈k. Aka woi lɔ baai manë de bï mɛr Madiŋ. Hä? Agut ke kɔn röt tɛ̈n. Yïn dam ɛn ë dë akɛ̈u. Ë ba jalic. Madul këdït. Këdït ë kuëny. Madul kadït. Liep këdɛn thok dap. Mɔ apiɛth tɛ̈n ë. Cakë ca bɔ̈ bï nyuc tɛ̈n. tënë alääu? Nani tena? Awa, si nimekupea tano wape. Si ndio nimepea. Paan cɔl Anyidi kënë yen ka piɛth ŋadï arëët. Anyidi apiɛth, apiɛth weather de arëët. Apiɛth weather de. Awën kor tɔ̈ Bor kä. Apiɛth man bɛ̈n kor jäl ɣawë. Ke ya wut Anyidi. Wut Anyidi bï tɔ̈ ëtäänden ë lämanë. Ma bï bɛ piath dhaman de cïn kënë rɔ wai piny de. Okay. Acï lëu bï ba riɔ̈k ë wut yic de. Acï riɔ̈k. Lɔŋ bɛ̈n ba yï. Na ye yïn baai aliu tënë wut en kë tɔ̈ thɛɛr. Pɛɛi 12, run 2007. Të jiɛɛm wɔk thïn ë Marɛɛŋ. Kan këda we wäthii, wɔ ke bɔ̈ në Anyidi ku wɔ kuc röt. Raan cieŋ nɔ̈k tɔ̈ lɔŋ yen ye ŋa? Ɛn ka cɔl Deŋ, ɛn ka cɔl Deŋ Ayɔm, Ayɔm Aguɔt, ɛn mɛnh Thali. Balɔŋ ŋö? Balɔŋ Pakɔm. But kë loiku wek ë cɔl riɔ̈ɔ̈c, bɛ̈ɛ̈r yen ka lui wɔk thïn manë. Bɛ̈ɛ̈r adek acï wɔ bï lëu, wɔk lëu, na ye raan tɔ̈ të mec ku yen piŋ, ke bɛ̈ɛ̈r adek acï paanden acï bakic. Ŋu ca röt baai bakic, aka cie yï bɛ̈ɛ̈r. Yen kek lui wɔk thïn wɔ le kɔc kë, abï rinken lueel. Ë raan ë cɔl Kur Alan ë Gɔ̈r Acuɔth. Ɛn ke kany rok. Ku ɛn ë tɔ̈ jiëc yic, ku ɛn cï dhuɔ̈k Palei. An kɔɔr ba lec piäät Palei, ba ye lec dhuɔ̈k ka tai ke lec. Na yak jäl lɔ we mïthkuɔ, ku tääk këdï tï, ke ba ye lec dhuɔ̈k ku abï piäät. Na cï cä miööt, ka bï dhuɔ̈k Anyidi ëbɛ̈n. Kë luɛɛl, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. We ca muɔ̈ɔ̈th, ku kuɛn rukï. Raan kääc kënë ɛn, ee James Acaŋ Aluŋ ë Malual, yen ka cath kënë ɛn. Ee mɛnhde Pakɔm, ku ɛn mɛnhde Piöl, raan ë cɔl Kur Alan, ɛn mɛnhde Piöl. Kë luɛɛl, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Wäär, ë ca piŋ yïn Kur Alan, an, adë ka naŋ mïth Palek ë cɔ̈k la bɛ̈i, go miɛr wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔ kɔ̈t tɔ̈ aɣeer. Wäär le we ɣɔ̈k bɛ̈i acuk piŋ akuma ë cɔ̈k dɔm, ë kënë ye yiic ka ye lueth? Ee ye yiic, ë cɔ̈k dɔm, bï ke kɔ̈kkë, abï ke dui, ku bɔ̈ akuma bï ku kur ɣɔ̈k. Kënë, acïn acie bï lɔ bï luɔi hujum pande, bämde ë lɔ ke thor ke ɣöm në mac, kënë akën dik në wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ke wäär lɛ Jɔŋ Ariŋ, ca lueel ayïn jɔk, we në we kën kɔc dɔm, ba kɔc dui. Ëde cï jɔp yic awala, ëde dhiac ku wɔ nɛŋ nɛŋ. Ku ëde cï bɛ̈ɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, ye la kual ku lok kual, ëde cï bɛ̈ɛ̈r riɔ̈ɔ̈c, ë kën kɔc dui wäär. Kënë aman ku wäär arëët. Ee yen, wäär wɔ tɔ̈ aɣeer, acuk piŋ nɔn adë ke piɛth cï Palek cï ke looi, aa bɛ̈ɛ̈r ayï ke la moi, ku lekë ɣɔ̈k kual, lekë ɣɔ̈k bɛ̈i. Wɛ̈ɛ̈r ë cuk maan agut wɔɔk, wɔk ë cï wɛ̈ɛ̈r rac ë cuk lueel, ë cuk lueel raan Palek wala raan Bor nɔŋ kë piɛth cï la looi bɛ̈ɛ̈r, bï bɛ̈ɛ̈r la yɔŋ ku le woŋ bɛ̈i. Ku jɔt akuma, ka akuma guɔ̈p, akuma ye dɔm, anɔŋ yic bï dhil thou cï mɔn mɔny bɛ̈ɛ̈r ëköölë. Na cä akuma cï bï nyiin an, adë ka loi awäc ke ɣɔ̈kkuɔn bï puɔ̈l, ke kën anhiarku nɔŋ akuma yen ke kɔɔrku. So wek we cuk ke lec arëët. Yïn acie, yïn lë ba yï yɔ̈ɔ̈k kë ca looi apiɛth arëët. Riɛt ku wepiɔ̈ɔ̈th ku thamkë këpiɛth bäk lëu. Yeŋö kë tɔ̈ wenïïm, kë rɔt looi cï nɔ̈k, yeŋö kë tääu aya ku raan ë mun nɔm dɛ diaŋ nɔm? Wɔ kɔc kany rok. Wɔ kany rok, kany rok ë dɔm cäŋ, ë dɔm cäŋ kun bas. Kë tɔ̈ wenïïm en ke nɔŋ Anyidi wäär, en yï bä rɔŋ ye ker kënë. An tɔ̈ Cili, an tɔ̈ Cili, ke ka. Nɔŋ ku Ala, kuma, yomin. En ke nɔŋ ku jäl ciɛk, en ke nɔŋ tɔŋ manë. Ku ayuk lueel Anyidi akën kan bakic. Man ayuk lueel nɔŋ, bɛ̈ɛ̈r cä Anyidi acï bakic. Bɛ̈ɛ̈r abuk bakic, awɔ pur pan bɛ̈ɛ̈r. Ee yen, wec akek lec arëët lanu, akuma, aye cɔl akuma, alui ke akuma. Ku week, wek mïth ke baai, wek cï lë bäk paanduɔ̈n ca tiɛm bɛ̈ɛ̈r, ku baai ëbɛ̈n acie Palek, ku acie Juɔ̈r Bor gɔl ë cuɛ̈ɛ̈c abï la guɔ̈r ë 20, acie kë lë bï bɛ̈ɛ̈r tiaam kedhie. Ee raan töŋ cï bɛ̈ɛ̈r la nɔ̈k, yen ka yuk wek, yen raan bï wɔ luöi wɔdhie. Ëbɛ̈n Buɔ̈ɔ̈r acie jäl kedhie bï bɛ̈n Bor. So na riɛt ku wepiɔ̈ɔ̈th ke këriëëc ëbɛ̈n abäk tiaam. Ɛn jam ɣɔn akuma, an yïn ë tor cït kë. Nhial, nhial. Nhial, jɔkï wut dɔm akɔ̈l ë ruɛɛr. Cakë cal arɔk wär ku parkë piny wärkë. Atha wec ya taban yïn ɣɔ̈k. Ye wun de thar tɔ̈ Madiŋ ku le rɔt bï nɔm bï tɔ̈ La Pariak bak ke luath ya. Luth atɔ̈ tueŋ. Ruth thiiŋ ŋa rut luth ya bï ke yɔ̈ɔ̈k cän bï wut dɔm. Acïn wun kueth ënɔŋ kɔ̈u ku jiël luac ya cäär abï wut ë thar rëër. Yök röt thiëk tɛ̈n jök tɛ̈n bï yök kɛl bar wei. Yök kɛl wek baba. Ë thiɔ̈, ë thiɔ̈. Yer guɔ piɔ̈th wut ë thiɔ̈. Ata bï riam tuɔc miäk dur wɔŋ. Të wɔ thïn ëmën tɛ̈n ŋö manë? Wärkë, Deŋ Kon. Ye tɛ̈n ŋö të wɔ thïn? Ë lil de. Ë lil, ë cär lil de. Ku jɔlkï cuɔth thɔ̈ŋ wärkë wën ke wɔ woŋ yö ë Madiŋ. Wën ke cï lɔ ke nɔm, wën ke lɔ ke lil bäk ke të nɔm tueŋ akën ku dëër nɔm. Wën ke lɔ ke miir lë, ë? Ali abeth, du be lëu ya wën ë wac. An pur video de abeth. Wën nyan käi. Yïn raan ca dhuk 40 ca lɔ wac alël ŋɛ bï yen 30 abac. Kën tɔɔr jäl min lë wɔ ŋɔr kä. Hä? Yo, cïn tɔɔr cïn min lë. Dɔm bï jäl lɔ bar kɔc. Randun ma cam ŋɔr këc bɛ̈n. Acu ka pɛlɛ wun kɔ kueth na kau kën dɔɔr kë. Ca, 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 ca. En ka wun nɔm kɔr ku bu jäl dëër de. Ku cu jäl yö. Ku wun nɔm kɔ ku yö wun Madiŋ. Ku dɛ̈ŋ bï ya lɔ en ë wun nɔm. Ë tuɔɔr kë cï mat dï. Wun nya ku nya ja gac. Wun nya ku nya ja gac. La. Dun 40 lëm na ŋel gen lëm 30 abac. Aya nɔŋ ke 30. Cï ma kɔc jam cï thok. Adhiɛn atir, atir kën. Wärkë, wärkë wɔ cï atap aŋin ɣɔk jël ke wut dɔm. Atir kën. Atir kën, atir kën. Atir kën. Acï mar bɛ̈n ya tit ke palede. عليكم المجتمع لكم دور في استلام أو لتسلم الراية من حيث ما انطلقت. والتحية والتجلة نرسلها لكل من شاركوا. Federally marching and the future of this nation, Bor A and Bor B Primary School, and coming back in the vehicle at the Royal Primary School is primary 1 to primary 4. All children must be involved in this day, and they are presented the school. All those involved in the celebration, please let me know. Bor A, Bor B Primary School, all involved in the marching. They are the school children. وتحية نرسلها لأطفال مدرسة رويال جونيور سكول، وهم أطفال المستقبل، وهم الجيل القادم. وتحية والتجلة نرسلها لعمال الحرف المهنية الميكانيكية، وهم لهم دور بارز في المجتمع. وأيضا التحية والتجلة نرسلها لكل من خرج وشارك اليوم مرحلة تاريخية من التحول المسلح إلى التحول السياسي كما أعلنه الحركة الشعبية. نحن جيل المستقبل القادم، لدينا برنامج وطني وسياسي من أجل تحقيق التنمية وتوفير الخدمات وتوزيع السلطة والثروة في كافة أرجاء السودان. تتزامن ذكرى 25 للثورة الحركة الشعبية بالتزامن مع المؤتمر الثاني والديمقراطي التي تشهدها كافة مدن السودان وكافة أرجاء ولايات الجنوب. وبالأمس لقد بدأت الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الأول للحركة الشعبية كما تابعناه وسمعناه وشاهدناه عبر وسائل الإعلام المختلفة. التحية والتجلة نشكرها، نرسلها لكل من ساهم برأيه وإبداعه، والتحية نرسلها لقادة الحركة ولاية جونغلي، والتحية نرسلها لكل قادة الحركة الشعبية، والتحية نرسلها لقادة الأحزاب الوطنية المشاركة في حكومة الوحدة الوطنية بولاية جونغلي، والتحية نرسلها لكافة المواطنين وتنظيمات المجتمع المدني الذين ساهموا والذين شاركوا على هذه الدور الكبير والتاريخي. وشكرا. You are all welcome. Guests of honor, sir, all attending with you today are all. إذن لقد وصل للتو طلاب مدرسة ويركو بإدارة مكواج، والآن وصلوا من ويركو للمشاركة في الاحتفال الكبير بالذكرى 25 لانطلاقة الثورة. التحية والتجلة نرسلها لطلابنا ولأطفالنا في مدرسة ووركوك الذين وصلوا للمشاركة. أبت قلوبهم إلا وأن يشاركوا، أن يقطعوا المسافة الطويلة من مكواج إلى بور هذه الولاية. أنتم أطفال المستقبل، وأنتم طلاب العلم، وأنتم لكم دورتكم التعليمية لكي تقودوا الراية القادمة بإذن الله تعالى. It's Werkok, Werkok Mixed Secondary School. Peace for all the boys and the girls. As you see them, you can see majority of them are men. But where are the ladies? 25% few there, not many anyway. جاي. نحن مشكورين على لمينا في occasion ده، ده أصل 25 سنة بتاع SPLA. رب مسيح أبتا عيانا، خلي نحن في استقبال بتاعت المحبة والسلام بتاعت السودانيين. نحن طلبنا عشان انت تعافينا في كل همانا، عشان انت تبارك المستقبل بتاع If we like a new Sudan and educate children, we shall never, never surrender. We will unite. If we like a new Sudan and educate children, we shall never, never surrender. We will unite. Doctor Garang is a nation. Surrender, we shall never go back anymore. Surrender, we shall never go back anymore. Surrender, we shall never go back anymore. Education, education. Education, education is a key. Education, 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 education is a key. Education, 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 education is a key. To be a teacher, to be a teacher, to be a teacher, education is a key. To be a teacher, to be a teacher, to be a teacher, education is a key. To be a teacher, to be a teacher, to be a teacher, education is a key. To be a teacher, to be a teacher, to be a teacher, education is a key. Education, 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 education is a key. bɛ̈n, the Green Team, the number 20, considered. Education, education is the key. Shukran, shukran ya Jata Junior School. Hasa nihna mashin ma barnamij bitana gidam, binasma kalma min Ittihad al Mar'a bita Sudan al Jadid. Mar'a bita SPLM. Nasma. SPLM Women League oyee! SPLM Women League oyee! 25% oyee! Al-wazara, MPs, protocol mahfuz, wa shab ta Jonglei State. Al-yom yom azim lena. De yom nihna ma bininsau, nihna nisa. Kullu yom 16/5/83 ma bininsau. Fa nihna binihtafil kullu sana. De yom azim. Talana min zalam. Auladna fatu gaba ashan ajli al-hurriya, wa mashena warahum nihna nisa. Iza kan ma nuswan, beled de ma kan tala. Nihna nadalna wara al-asakir. Anina ma bininsu asakir. Asakir ya talau beled de. Wa mawgin. Binashkuruhum khalis wa binazakkaruhum khalis. Kullu yom 16 Mayo binazakkaruhum. Lanu haja amalu lena ma bininsau. Biragmi hum tabanin. Intu al-asakir, Allah maakum. Wa intu commanders al bakulu guruj ta asakir, hayatkum fi ragabkum. Mashena al-ghaba ashan naharir Sudan. Ashan najibu development, education, health, agric, road, water. Del hajat del ya wadana fi gaba ashan najib hajat del yakun fi taghyir. Zai ma intu shaifin hasa. Fi farik basit. Wa nihna mashin. Mashena gaba ashan hurriya. Kullu zol yakun hur fi mahallu. Ana bakallam le asakir wa disabled. Al balad da baladkum. Intu ya hatakulu balad da. Ma tadammar nafiskum be marais. 2% jai da, da bitakum. Wa Allah maakum. Billahi ma tadammar nafsak. Ahfiz nafsak le balad da. Ita fi akhwana. If you don't want to change yourself, we will change you by force. If you don't want to change yourself, the change will change you by force. Mush kullu yom nagadu fi karanik bidun shawari. Lazim naftahu shawari. Sala. Kë nya ye ca ŋaŋ ë cïn alɔ. Al kan fi gulub bitakum de libis bita wazaif, bita hudum bita wazifa. Raan dubur ke bï tɔ̈u. Zol yalbas dababir katir. Wäär cäk de Ŋilithe. Laman Ingilis kan gaidin. Ke jɔt tɔ̈u kunde. Ke jɔt tɔ̈u kunde. Jesh kan yau dere bitau. Ca jɔl a tɔ̈u toori yɛk, ana cï këde tuɔl ka cɔɔl ë toori. Lo jesh fi toori. Athurke. De wazaif ya nas gaid fi sara fogu. Ye wël ca wël tuɔɔn, ye wël bï ŋa ke ya la tɔ̈u. Gul haya de munu bidisu. Yï cä tëŋ ë nïïm ke kërë pol abac. Yï ye tëŋ ke kërë pol. Abɛ̈n de amale bita lek. Yï cä piɔ̈u ke ye kërë puɔl, ku yï cä thɛn piɔ̈u. Adhan de amale bita lek, u de yau, de adhan bita galib. Talabna fi Junub hina, sulta nas bi sara fogu. Ye kërë buk baai kënë na ke yen ee tëër ë bäny ee ye raan töŋ bï muk ku bï baai ciɛɛr. Le nas bi sara fi sulta, u sulta kamsa iyal bita mara bi gifu fi kursi wahid. Raan muk baai yen Nhialic bï cïman wäär Garaŋ. Sulta bita balad Rabana ya bi jibu zai ma kan Doctor John Garang fi. Man cï athäl bä ye muk cän ke thäär ëbɛ̈n, athäär lɔŋ wɔ, athäär Madiŋ de Madiŋ, ku athäär Malakal, ku athäär Wau. Ye tɔŋ yï de lë baai dɔm ku thäär kuɔ. Le nas bi sara, nas bi shakalu fi Bahr el Ghazal, nas bi shakalu fi Jonglei, nas bi shakalu wen? U Salva yau rais, le nas bi shakalu hasi? Raan thäär ke kɔc akën këden lueel, akën puɔ̈l. Azol gaid lisa kan bi shakil ma nas, ma khala haja bitau kan zaman bi shakil ma nas fogu de. Man ë Darfur paan ë kën ke piŋ kën Khartoum yötic. La, nas Darfur itu hasi ma shuftu huma nas mush dakalu Khartoum? Ke kë yen ake cïn kë cuk ke ye ke luöi röt ku kën raan tiit wek kɔ̈u. Le intu tashakalu ma baad u lisa fi adu warakum? Raan ë manh ënɔ bä yaŋ abï manh ë kony na cïn manh ënɔ, ke bï raan cï ke manh ke bï ŋa kony. Lo inta katalta akhuk wa adu ja baden, de munu bi gif warak? Man cä ke kuɔc bä dhiau wacin piɔ̈u wacin. Intu hasi wafin hina ma indakum wataniya zatu. Ye raan wïc cï löŋ maar, ye raan ba bäny kun anɔ, Deŋ Nhial ënɔ. Deŋ Nhial ënɔ. Ruasa bitakum maktulun, Deŋ Nhial katalo. Garaŋ Mabior ënɔ. Doctor John Garang katalo. Ku Deŋ acï tiɔm nyaai. U nas kwesin turab shalun. Atëër ŋic kë manu. Intu arfin al kalam de sahi fi gulubkum fi? Raan ŋic kuany ke tiŋ ëmanë. Zol hasi taban ma mara akhu. Ŋɔn bä bï bɛ̈n nɔ yɛn abï lɔ röör diäär. Lo intu hasi bitaktulu baadkum de munu bigod ma nusuwan? Wek ke thɔŋ dɛɛr, wek ku wut dɛɛr. Intu ya bitajibu shakal fi baadkum, fi baadkum. Ɔ, man ë Salva amɛ de cïn kë bä lueel. Hasi de Salva ana ma bigul haja. Salva ka ka lueel aye wïc të nyuɔ̈ŋ ku të cï ke raan ë kan lɔ thɔɔr. Salva le ma bishuf jesh, u jesh ya biharib awal. Ee lueel raan Darfur ke kan piny de jɛn ee ke thor thou. Huwa. Në Arab. Masha hinak fi Darfur, masha 701 ashan yimshi shakal ma Darfur. Ke këdït cï Nhialic ë wɔ piɔ̈ɔ̈th ye bï looi adï? Hasi akil biga kebir fi gulukum, bi amulukum kef? Ye raan yök miɛt ke lueel ka bä cam atök. Lo liga akil dair yakul barau. Na cam atök, ku näk kïn ke miɛt kïn döŋ wei. Lo akaltu barakum kataluk, akil de ma bafdal tehet? De cï tuɔ̈l tënë de ye wek cä wën ë diäär ë tïr. Al hasil, haja al hasal tani, intu gaid tamshi ma nusuwan. Ku cï ke ye nyaŋ piny bä lök, bï ka looi baai. Ita mafrud takhali bet, mara fi bet ashan yamal akil fi bet, yamal haja tani fi bet. Në cïn ë guɔ la lony yïn moc. Ë cïn la lony yïn moc. Wäär cï Garaŋ thou kïn nyanden döŋ. Ai, lo rajil mat, mara bi amal bika fi bet. Wäär cï Garaŋ thou kïn nyanden döŋ acï wïn cïïr. Laman Garang mat, nyanden mush gaid, hasi mush gaid ma iyal Garang. Ke kë dï cï rik kënë tik yɔŋ bï la lueel. Nas bamshi ma nusuwan, namshi yamulu shunu, yagulu shunu? Ke kërë kɔ̈k piööc cïn piɔ̈u kakë. De mush kalam bita nas dair ya'allamu adam wujud galib fi jism. Ë jɔlkï cam ë diäär puɔ̈l. Kede kalu basa ma nusuwan. Cï ke cɔl tiɛɛt ë lɔŋ wënde den lueel raan tïn ka. Mara lo dair yisafir kal yimshi be tiyara bitau barau. Ku këdït apiɔ̈u arëët ë kërë dec yen ë dec nyɔ̈ŋ ka cä kuën piɔ̈u. Kalam bita jesh, kalam bita jesh, yau jesh ma bidu gurush, ya bi waja fi galbi. An cï lɔ Pariak wäär kën abiɔu. Ana mashet Pariak umbari, nas kutar bi korku. Ëŋö mumu ma ka tuɔm lɔ ke. Ila. Na ke wäär kën yen ŋiu. Lama nadona gurush. Tukë kë pɛ̈n puɔ̈r. Nas hasi ma darin yazrau. Ala rɔt bä ya ma cä col den ë beu. Aya col de aye ma col dït ye luny abï nɔm nɔm muk. Arab kan zaman besra be bahaim, indu ghanam katir. Ala Arab ë pur, ë pur ŋa ne de gutun. Arab biamal bihsad gutun. Ka kë cï luɔi puɔ̈l. Nas khalu shugul hina. Yɛn mïth Madiŋ Giric akɔc ja. Gurush ma bi kafi nas kulu. Ŋot cï Deŋ Kiir lɔ bɛ ŋiɛc bɛ ŋiɛc luek ëdë la com. Hasi matar hasi ja, mafrud kul wahid yamshi yazra weka bitau. Ku ya wër ye kɔc tɔ̈ thïn ye wac cï daak acie yï kɔ̈k kë yï bï bɛ lɔ miɔɔc. Nas al hasi fi da hasi ma bi kafi betu. Lak aca lɛ wani. Ana kalamta le wani kida. Ku kï lɔ dhuk. Wu ma ja raja. Aca lɛ Salva. Ana kalamta le Salva. Ku cïn kï lɔ dhuk. Ma rada lei. Akɔc bï ëbɛ̈n ë na jam, aya gut ke wäär cï nyuc ë ke jam. Nas al kutar, hata nas al kanu gadu garibat, ana kalamta maahum. Yen anyan ŋö pel, go raan bɛ̈n ë bɔ̈ bac. Ajat bimshi hakika bikalu inak fi kala u nas baji be yadenu sai, wa ana bashkurkum, shukran le Alidit. Shukran le Alidit, ana gultu lekum Alidit de tarikh mutaharik. Thank you so much, Uncle Elias. Thank you so much. Uncle Alidit, kalam bitau kabir, kalam bita mustakbal, mafrud kulana namal behu. Wa nihna mashin ma barnamij bitana gidam. Ala rasum al-qaid bitana al-shujaa wal-batal, al-muassis bita al-haraka al-shabiya, Doctor John, al ma gidir, yani, yakhun nas bitu, lahadi ma nadal wa mat min ajilum. Al-yom da, ya jamaa, yom muhim. Yom muhim bizakirna al nihna mashina gaba. De ma kan mujarad anas gaidin shakla. Abadan. Nihna masha gaba, lanu fi zulum u fi taab. Ladies and gentlemen, may I take this opportunity on behalf of the United Nations Special Representative to Sudan, Honorable Ghazi, standing on his behalf and on the behalf of UNMISS and UN agencies in Jonglei State, as the head of UNMISS in Jonglei State, to extend to you our deepest appreciations by allowing us to come here, join you, and participate in recognizing such a very important and memorable day in celebrating the 25th anniversary of the establishment of SPLM, SPLP. We congratulate you and we salute you. As the international community, there are key indicators that we look out for in terms of success within a very short period of time since the signing of the CPA under the leadership of our late leader, His Excellency Doctor John Garang de Mabior and Usman Taha, brought peace to the whole of Sudan. This war has been fought for the last 21 years. It is one of the longest wars fought in the continent of Africa. We are very glad and humble as a mission in Sudan to be part of the process in terms of achieving the CPA by witnessing the process and in turn by the two parties, SPLM and SPLA, by inviting us here in the country to monitor, verify, and report violations with regards to the implementation of the peace agreement. So far, we are very happy with regards to the implementation of the peace process, though it is fragile as it remains. Nevertheless, some progress is being achieved, though a lot is lacking in many other areas. But we thank God that with the cooperation between the two partners and the ordinary citizens between South, North, all across Sudan and the rest of Africa is behind this peace process. So we would again want to express our deepest appreciation for the efforts that all of our leaders here have put together in terms of sustaining the peace and unity of the South as well as the rest of the Sudan. This is not just unique to South Sudan or Sudan as a whole. I am an African like any one of you, and I've been in this work for almost 15 years all over the world, most of it in Africa, post-conflict societies. So without peace in Sudan, there cannot be peace in Africa. We all have to remember, Sudan is neighboring about eight to nine different countries in Africa, and it is the largest country in the whole of Africa, and the one with one of the most resources as well. So we as citizens of this continent of Africa, we must all stand together to ensure that this peace is attained. And we, the international communities present in Jonglei State, the role we have, not just supporting the peace process, but also by providing assistance in terms of delivery of basic and social services for the communities at large. This is part of the consolidation process of the peace in the state here. We will stand by you day and night, and our doors and offices are open day and night. You are most welcome to our places for whatever queries. We will stand by you to make sure that this peace is a lasting one across Sudan and for the rest of Africa. Long live South Sudan. Long live the unity of the Sudan. Long live the African unity. God bless you all. Thank you. شكرا، شكرا جزيلا لممثل ال UNMISS في السودان أو في Jonglei State. ونحن لسه ماشيين قدام. طبعا بنقول SPLM oyee! SPLM oyee! Inu bi kɔc la pur. Fa de kalam le be nisba le nas bitat al mugata Bor. Wa hatta zol tani al gaid fi madina Bor hini mumkin yafatish lo aw yashuf lo al qita min al ard, wa yazra fiu. Fa de kalam de muhim. Fa wa ana ma natil al kalami wa ana nagif hina wa shukran. والآن نقدم لكم كلمة من الأمين العام للحركة الشعبية بولاية جونغلي، كمراد بوس شوال. يتفضل. خلينا نكلم شباب بتاعنا. شباب بتاعنا، أنا داير أسلمهم لأنهم ما يعرفوا الرجال. داير أسلمهم لأنهم جاهزين عشان يعملوا سلام اللي احنا فوقه ده. داير أسلمهم عشان هم فرق بتاع الدفاع. CPA كان جاي بتاعهم. SPLM oyee! SPLM oyee! انتوا ما تخافوا، الحرية ده ما بيجي بتاعكم. اتكلموا واشعروا بحرية، لأنه ده جهد بتاع شعب بتاعنا، وده Töŋ cï piɛth looi arëët. Akuɛŋ ɣɔ̈k arëët, jɔ kɔc la ku yï pol video. Apiɛth yïn akuec tënë cï la gut thïn bï yɔ̈ɔ̈k kuɔn kuc dɔk la lɔk. Eh? Video cie dik bï yïn thïn. Yen ŋö kë yï la kuaŋ wën ɣɔ̈k? Nyïr, cï nyïr ŋa wun arɔ? Nyïr ko, nyïr ŋa dai yïn ë? Nyïr acï bï cɔk cök lɔ raan në bɔ̈ cïk yïn ë ŋɔ̈r. Lɔ ke kual wei. La riäi, ca riäi lɔ. Akɔr bä kak bä wa dhöden riak. Yï wa dhöden. Ago wa nuɔɔr na. Aŋun raan cïn ë wok de bï pɛ̈l. Lako. Akuc dɔk, akuc röt ŋɔ̈r arëët, akuc ke kuaŋ arëët. Ë raan riäi, ye riäi jäl ca jiëë ɣɔ̈k dïïr dɛ bï riäi la köl nɔm thïn. Raan riäi jɔ gëda röt. Kuan ŋot ke tɔ̈u kï. Kɔ̈k ke ya akɔr, akɔr ke bï bɛ̈n. Ka bɛ̈n ke piɛth yï ke piŋ ke loi rɔt baai. Raan ë jël ɣɔn ke ba yï riääk. Ke dhiac ke tɔ̈u nɔm ke riääk ɣɔn baai ke ye tak. Ke ciɛ̈t ke baai dhiac cï man ɣɔn wɛ̈ɛ̈r ënë. Ku na nɔŋ të piɛth ë ciɛ̈t cï la yök ke ŋuan, ke cï gäu ëbɛ̈n. Kë buk looi, ë buk panda buk yïk. Ku riɛɛr, riɛɛr baai, riɛɛr kɔc, ee kë cɔl economy, thoŋ ë Arabi iktisad. Ë bï baai bï yïk, bï kɔc bï gup la yom paanden, bï naŋ kë cam kë, bï tɛc cï piɛth, bï dek pïu piɛth, baai cïn tuany. Ya tök ke pol. Yen ka piɛth ë baai. Ku baai kaka cie bɛ̈n kɔc ë luöc, kɔc aa ye luöc. Baai acuk bɛ̈ɛ̈i bei, ke ya paanduɔn. Pan cïn apanduön ŋö ba looi thïn. Nhialic acie raan ë miɔɔc, raan cï lui. Na woi arëër, ku Politoboro, ku Cena, ku Dumana, ku Cɛth, ku cuk la luui, ke Nhialic cï wɔ kony. Na nɔŋ raan bɔ̈ dɛ bɔ̈, ke bï baai bï rum, ke cï Nhialic cï jany, cï jany. Yeŋö ba kuɔny Nhialic? Yeŋö ba, na cuk röt kuɔny ke ŋö? Yeŋö Nhialic wɔ nhiaar? Bɔ̈ pïïr. Yeŋö buk looi yen? Wɔ nya cɔk keek. Yen abï wɔ kuɔɔr. Ku Nhialic cï wɔ yiɛ̈n cin kerou, ku acï wɔ yiɛ̈n nɔm tak, wɔ röt muk. Yï wɔ panda buk juëër. Kë le wek wɔ, wɔ bï ŋot wɔ jam arëtic. Anɔŋ aŋoor ë Kuɔl, ke wazir, acï piny tek në kɔc cï tɛ̈k piny në köölë. Ku akï lɔ bei, akï lɔ piny kënë man, ku piny kënë ala wei. Ŋɛk lɔ, le kɔc bï bɛ̈ɛ̈i ken bïk lɔ yiëk piny, ku bï jɔt pinyden acï yen kɔc kɔ̈k. Piny cïn ajuɛɛr, ku acïn raan lueel ke ke nɔmde. Ku jɔl amuɔ̈r raan ë kanitha ke cï kööl töŋ ye wuɔ̈c tɛ̈n, ke cï bɔ̈. Ku acï Nhialic ë tääu wenhïïm. Na lueel të duk yïn ke, yɔŋ yïn kuec yïn cï lɔ. Ake dïŋ ë wäär cï gɛ̈k, dïŋ aa kɔc ëmënë. Ku akɔɔr buk baai buk jiɛɛr. Na cï jiɛɛr acï kɔc la cök, ke karaba bɔ̈, electricity will come. Ku pïu abï keek, ku cï piny, ke la bɛ̈ɛ̈i. Anɔŋ dukan, kɔc cï yïk dukan në car keec. Kɔ̈kë, ku acie kë nhïïm kuöt. Dukan aye tɛ̈ piny, kɔ̈k tɛ̈n, ku kɔ̈k tɛ̈n, ku kɔ̈k tɛ̈n. Kɔc abï lɔ. Anɔŋ raan cï lɔ Juba ku lɔ ku yök cɔl sub custom. Ë thuŋ dïït, yïn raan cï rɛny jiëŋ thïn ku cï rɛny nyiëëk. Ë wɛ̈t piny wäär, yen ke laar kuur cök dït tïc kɔc, kɔc abï lɔ. So thuk ku ler tï, bï laar ku ke tï kɔc alɔ. Thuk ye tɛ̈ piny. Të le wek, wek kɔc tijaar. Acï raan ëbɛ̈n cï ya tajir. Ke dukan abï dhuɔŋ, abï dhuɔŋ. Na yuk tajir wodhie ke ŋa bï wec dukan ŋa yic? Na kɔn ku ya tajir ke tïŋku, buk röt tek. Anɔŋ kɔc ɣöö, kɔc ke soda bei. Ku anɔŋ kɔc mïth bei, ku anɔŋ kɔc alap bei, ku anɔŋ kɔc ke thar ka ke baai bei, ë tek ya, ë tek. Cï wɔ yen ë riɔ̈ɔ̈c. Kɔc kɔ̈k ŋiɛr. Këde bï kɔc ë runë. Abï kɔc ë manë. Ka luel ka juëc. Ka luel wäär. Panda ku jimic, bei la jem, bei la car. Na lɔ car piny, kuany. Löŋ Löŋ atɛ̈u kek, ca luel löŋ atɛ̈u kek. Löŋ kënë raan akum, raan cï panda cɔɔi lë mɛmɛm. Bɛ dhil ke wei Mathurai. Cï bä gäl kek. Ke pan lɛ̈i pan kɔc. Baai dhil juiir. Rasa County. Jeremy. Deŋ Tiɛŋ Ayuel, kënë bɛ̈ny county, kënë kɔ̈kkë, adhil mac, bï county bï lääu nɔm, ku kuɔny ke county, alɔ bɛ̈ɛ̈i ke, alɔ bɛ̈ɛ̈i ke, atɔ̈ county tɔ̈ ciëën tëtï. Ke police alɔc thïn. Ku bï walɔ, ku cär alɔ, ku ka cie bar bɛ̈n ke lɔ kueer Madiŋ. Adhiɛl ke masulia de county, Madiŋ adhiɛl ëtɔ̈ cin, lakin maktab aleer ëtɛ̈n. Bï laar bei, ago kɔc dhuk bei. Wën ë mɛnh kuɔn ëbɛ̈n aliäp, aca yök lɔ kek aa loi rɔɔk. Kɔc rɛ̈t wek Bor wek kuc thiëëp piny akuɛ̈k cam. Wek jal rëër, ku jɔl raan jɔl arëër dukan thok, dukan raandë. Kɔr bï dek cäi, ŋɛɛr acï bï laŋ dek cäi. Ku kë looi tɔ̈, kë looi tɔ̈. Kë yï looi köŋdu wën ke yïn adhëŋ acie kë yï liu. Raan America lueel tuuc wëu, ke tuuc riɛɛr ë Juba ë kɔɔr. Nɔm riɛɛr ë cuk kɔɔr, wok kɔɔr ba cieŋ ë lou. Ku sijin abuk looi, sijin aa raan däŋ buk tääu thïn. Ku abï a luui miäkduɔ̈ɔ̈r bä kɔɔr cuɔt. Wek cuk ke thak, na cï luui ke thak. Wok kɔɔr baai bï rɔt cɔk piny. Na nɔŋ raan cï, raan ë guöm mujrim jël, jël baai tɛ̈n kën kuɔt dɔm. Wala shurta, shurta jɔl raan jɔk, bï raan tɛ̈n ë gidam, ku polis ka röör lɔ raan ë kaar, ke raan abï lɔk nyin yic. Ënɔŋ polis kum thok, bï lɛ̈k yïn bä la yen wok, yïn bä la yen wok. Acie kek dhiɛl nɔŋ bä nɔŋ kɔc tɔ̈. Kɔc kɔc cɔk këtë, ake ke kɔc ke. Yan ba cuk tïŋ raan fowdha, ɛn ke lɛn Kiir Mayardit bɛ̈i, Kiir Mayardit lɔn bɛ̈i. Yan cï tïŋ ke ba cï naŋ fowdha. Jɔŋlei bɛ̈i, bɛ̈ny në däŋ dhil bɛ̈n thïn. Bï raan aa cath kë cïn dam, ke laak cï raan nin gɔt en. Raan cath kë däŋ, ke muk däŋ, ke raan tɔ̈ ke riöc. Cï guɔ̈p lɔ yöŋ, na cï däŋ muɔc nyin. Ënɔŋ raan bï moc. Wɔ panda ku abï a jiëc tök ku bolis. Kɔc riɛɛr kɔc akuma cï akuma riɛɛr riɛɛr ke dhëŋ aŋuk ke abï dhëŋ aŋuk. Bäny ruɔ̈n wën ë Bari, wën ë Ciɛɛr, Mandɛɛri. Ca gɔl kɔc them paan ë Mandɛɛri ke cïn löŋ. Ku ke la döŋden ke cïn löŋ. Cɔk man kek bac. Ee kë ye jaŋ ye lueel man, lueel kɔc Bor aa gɔ̈rɛc. Aman kek ëbɛ̈n akɛɛr kenë Aliap, akɛɛr kenë Mandari, akɛɛr kenë Murle, akɛɛr kenë Nuɛɛr, akɛɛr kenë Arab, akɛɛr kenë Baria, akɛɛr kenë Moro. Aka ye kuɛn wok gɔ̈th ëkë. So tɔ̈ yök Mandela acuk kɔɔr bï rum, bï paralysis löŋ, ke thii ke löŋ. Ë cï la riɔ̈c tɛ̈n, ku bä la ŋɛny ë piny. Manë wek wak nyɔŋ në löŋ, kony bä wek kuɔny. Akuën lɛ̈thkë, ata akuma Junub yic tï. Kën aa jiɛɛm. Aluel kën kɔŋ en wok tɛ̈n, ke lëu ku nɔŋ kë luɔi ke tɛ̈n yeŋö dɛ. Wek ŋic kɔ̈k tɛ̈n yeŋö na ye kɔ̈k ke kën ke bäk ŋer, ke wec tï. Ku na ŋer wek dhiau. Aye nyɔm wek, bɛ̈ny ke wek kuɔny. Wa bï looi cïn mucïla. An bï looi wën week. Luɔi kë wën ɣɛn. Acïn raan tiɛl, cïn piɔ̈u tiɛl, cïn raan bä ŋiɛɛr liu. Ee kë raan bä wäc looi, ke löŋ atɔ̈. Jɔl lɔ cï bï cä leec, cä leec arëët piny luɔi cä looi dɔl Nhialic. Wa cïn jɔŋ raan cïn nyaai, nyaai cä ke nyaai. Raan cï kueer dɔl Nhialic, wën dït arɛ̈ɛ̈r tiit ke dɔl Nhialic. Wa bï a lɔ̈ŋ Nhialic bï a cɔk wei. Wek cä leec, wek cä, I believe. Na jam ka köl la cuɔl. So, kɔc abuk jam ë le wek kuɔ, ɛn bï cath ë kööl yic. Ɛn bï lɔ bun bï bun abï ɣet thïn. Ɛn bï ɣet cï pan kake bï lɔ. Bä cath ëbɛ̈n. Wɔ kɔn löŋ bï dhiëth bɛ̈n baai pan Jonglei. Amin, amin, amin. Wek leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Your Excellency, sorry. Excellency. Athiɛɛn Nhialic pïïr, anɔŋ warɛgɛ ke cï meth ke tuɔɔc ë Canada. Kek ke warɛgɛ ke anɔŋ ë wëu, lakin aba ke ya yiɛ̈n, raan aba ya cɔl ku yen aba yiɛ̈n, ba ke yiɛ̈n Thomas. Warɛgɛ kënë alɔ nɔŋ Gabriel Ŋaŋ Akɔl. Na tɔ̈, yen anɔŋ yic wëu bï jäl a tïŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Warɛgɛ kënë, ee këde pastor in charge ë Jalë Parish. Warɛgɛ kënë, ee këde pastor in charge Madiŋ Parish, Manydiŋ Parish. Athiɛɛn Nhialic pïïr, warɛgɛ kënë alɔ Pakɛɛu Thiɔn Parish. Kek abï jäl lɔ, abï ke lööm ku bïk ke kɔ̈k ke bï ke jäl waar ke wëu tɔ̈ thïn, bï ke waar ye wëu kɔ̈k. Kënë alɔ nɔŋ Akuɔt Maŋuk Ayɔm. Wërëku. Anyaŋ Manasseh. Kënë lɔ nɔŋ Yar Anyiëŋ. Raan bï yen ë 9 October. Yen alë bï. Ku yen acïn kɔc cie deet, aa kɔc ke paanda. Të cïn galam du lɔ thïn kënë. Wërë yïn, ba jäl them guɔ̈pdu. Ku them ba lɔ, ya ba dhil pɔl Israel. Ɣɔn cï ke päl Israel, ke cïn kɔc piööc, kɔc piööc ke piööc le lak ke luk nɔm. Acan löŋ ë bɔ̈ nɔŋ Nhialic, ku bɔ̈ VIP nɔŋ Nhialic. Biaŋnë, ku në biaŋnë, acan ŋö ë jam ë nebi, ë jam në nebi. Nhialic, man ë jam, cï yen adem ku jɔl, ku nyiɛɛi. Ku yïn adem yïn thuɔɔu, ku yïn adem tɔŋ, athiɛɛi Nhialic pïïr, ku yïn rëëc, bï piny nɔm bï rac, bï ya këde yen jɔk, yen ke cï Yecu Kërtho bɛ̈n ë piny nɔm, bï ku jɔl ya jam jur wëët. Machar Deŋ akën bɛ̈n. Machar Deŋ aŋot wei. Machar Deŋ akën bɛ̈n. Bɛ̈ny Alaŋ Deŋ aca muɔ̈th rin thɛɛr ke Deŋ. Bɛ̈ny Alaŋ Deŋ aca muɔ̈th rin thɛɛr ke Deŋ. Bɛ̈ny Alaŋ Deŋ aca muɔ̈th rin thɛɛr ke Deŋ. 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 Ane la yï kun rem, wël na dun akën bɛ̈n, Machar Deŋ aŋot wei. Thank you. Yala. Ye kënë my car. Ye raan ë cɔl ŋa? Aye nyup abɛ̈n na ënë. Tɔ bɛ̈n na ënë, ya raan wur lë. Ayï bɛ̈n wäär ɛn lɔ, ku cath abë Nairobi, ku laar Kampala, ku laar bɛ̈n ë tïŋ. Ayɔŋ yïn kuai la yɔŋ ye cam wur. Ke ya cam wur. Yïr dhï ca. Arïth ca ka. Ku nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ye yï ŋa? An ke thɔn ŋa? Kënë wëŋ agol lɔ yïn thɛɛr, ke tom jäl waar ya ke lɔ roor. Ɣɔk lɔ roor adɔŋ. Video, ë la thiath video, ë la jɔl. Yïn nyïr në ɣɔn. Ya, yïn nyin gɔny. Në ye ŋa? Keny ŋa? Na raan dɛ? Eh? Yär ŋa? Ayïn jam arëët. Ëndɛ yïn kaar yïn ka bï gɔ̈k kënë ɛn yïn. Ku na nyandɛ? Amer ŋa? Ku na nyandɛ? Yïn kaar gɔ̈k. Wak nyïr ënoi. Anyïr Kɔle. Wak läŋ rïth. Ani aluɛl lek diɛt, diɛt yïn ber duɔ̈r jäl mɛi määth yïn kaar gɔ̈k. Ca gam. Ëndɛ yïn ke raan ŋuɛ̈n këdiɛ̈ kënë baba thur. Ye bï duk kënë. Yïn mɛnh Kuɔi. Mɛnh Kuɔlɛi. Lëth Macar ëdë. Yïn an ka Lëth Macar. Yïn miɔɔr kɔn. An ka Lëth Macar de. Diɛɛr ke tɔŋ. Diɛɛr ke tɔŋ. Diɛɛr ke tɔŋ anyï diɔn. Diɛɛr ke tɔŋ anyï diɔn. Amiɔɔr ye miɔɔr ŋö? Ë miɔɔr diɛ̈. Ë miɔɔrdu. Ayïn diɛɛr cï man ɣɔn röthii. Ë diɛɛr ɣɔn röthii man. Nɔŋ diɛɛr cï diɛɛr yakë ba cä. Diɛɛr atɔ̈ acä ke cä. Diɛɛr ke tɔŋ. Diɛɛr ke tɔŋ acä ke cä. Eeŋö cï kek la bï buk ke ba piŋ? Aka bä tɔ̈ ka thël yï man kɔ̈k bä ke piŋ. Ee këpiɛth arëët. Yïn en cïn diɛɛr kuuk thɛɛr ke tɔŋ anyï diɛɛr ke piŋ. Ke yïn ke ke ca. Bär diɛɛr. Apiɛth, apiɛth, adɔm ya. Ayar ke nyin kuc kërɛ. Kërɛ yɔŋ. Ɛn mɛn thiin. Ɛn mɛn kɔŋɔr. Yïn mɛn thiin. Ɛn mɔny. Ɛn mɔny gaya. Ɛn raan dït ë wun. Yïn raan thiin rem wun mobile. Ke yïn këdiɛ̈ da yuïr arëët kënë. Yen, rin cä, wärɛc ke miöör, ka miöör yï lɔ wäär thɛɛr, ka cï bɛ tuɔl mɛɛn, ma gaal kenë, ma geer käk, aka cä ke rou. Ma kur dït duɔ̈n kɔ. Hä? Ma jöŋ dït duɔ̈n kɔ ma kur ɣɔn. Ka ma kur ɣɔn, ë bï ɣaac. Ku nɔŋ ma lik. Ma lik. Apiɛth. Apiɛth. Cïn tuŋ bɛ waath tɔŋ acï bɛ lɔ. Wɔ dam kek në. Kïn acïn kënë. Wɔ ja dam kek, wërë tim, wërë tim. Awa. Itaka. Aŋuɔ̈r akën wä. Aba. Wala cath wei. Deŋ ŋa? Oh, ya Deŋ Amuɔ̈th woi. Ye miöör guɔ kë? Ŋa naŋ miɔɔr, miɔɔr. Miɔɔr. Miɔɔr cath kënë këdë, miɔɔr naŋ dhor. Miɔɔr aliɛr, yïr mac. Deŋ ke thiëi thiëi. Miɔɔr ka dï thiëi thiëi. Le wär yïn ku da. Ee yïn cɔl ŋa? Yɔŋ yï rɔt kuën arëët aya. Yɔŋ cï rɔt looi na ŋɔ̈k yen wek ke kuath dhäŋ arëët aya. Man we tɔ̈u we ye kɔc ya cäŋ ɣɛc ror. Ee yen. Jël dhuk piny. Dhuk piny, dɔm, dɔm de cin. Dhuk piny. Ka kuru nyɔɔr. Dhuk piny. Dhuk. Dhuk jäl. Wek kuany jɔk ke diäk ca yiëp de luel. Aywa. Loi warɛ kualë. Kudu yadik. Ajɔl, ajɔl. Raan ma jɔka. Raan ma jɔka. Raan ma jɔka lɔc war ka wujɔ. Yïn wok nhial yo. Yïn thor man jël jamde, yïn nhiëër en arëët kuny. Nyan kɔ̈k lec. Lor nyan kɔ̈k lec. Nyan kɔ̈k lec. Woi, ya dara yïn cɔŋ nyin. Eh? Ya, yïn jë bɛ̈n. Yï thok de. Col Agäu. Oh, ŋadi, ŋadi. Amu do ŋadi. Ya, cau juan du jë bɛ̈n. Ya, do wok la wal, wal ni bi gua. Ande ben wala ga. Ayan wala ga. Kɔn ni kɔ America la daɛr en ya. Kɔc woŋ ke piath la tueŋ. La daŋ daŋ la, la daŋ daŋ. Woŋ ke ja na la ya tueŋ la. Ba. Ba ca la yɔr a yɔr ba. Nyɔr piɛth nyaŋ dhor ka. Ai, ma kɔc. Yɔ̈k wulɔŋ ŋɔ̈k ke. Pan kur pan thɛɛr. Yen ke thïn de kuur. Kuur. Man jël yïn woŋ lony jël ɣɔn ëkënë ɣɔ̈k. Ye da jam de yïn dɔmënë. Jë kɔc tɛ̈n. Ba biök. Ei, miɔɔr an cä kan dɔm ŋën luth ka të dhiëcde. An lui wat yïn arëët. Ye wën ŋa ëmënë? Cït wën a, eh? Wën a gany akut. Aca nyïïdï. Kuur pan thɛɛr lɔr nɔ. Yuk kɔn niɔp arëët. Ba biök kɔ̈kë. Ayïn, ye woŋdu ye jäl lony. Ana woŋ tɔ̈ tueŋ arëët cath apiɛth ëtɛ̈ɛ̈n ye woŋ ŋa? Ye dhïn thɔn aliep, ye dhïn thɔn Palek. Yɔŋ de na piɛth awär, ku yɔŋ yïn piɔ̈u kɛɛc arëët ëlä. Yɔŋ yïn piɔ̈u kɛɛc arëët aya. Yïn rɔt cï ŋö looi Madina yic? Adi ke thör baai. Ɛn ye kɔr yɔm. Jaba bänu. Diar ma juëc biaar. Can ke ya lueel e kan a tök kɔ̈u ka ca ye gam. Ë woŋ Palek tom cï war lät të wënë. Wäär ë lony marɛɛŋ go wën lë ma jalaŋ ku dɔm, ë wën ku gɔ̈ɔ̈r jötök. Wäär ë Ari ku tïŋ kënë. Ka diɛm bɛ ya. Nyan piɛl muɔn piɛl jɛn. Nyan dï ka. Dama jöŋ dï, dama jöŋ dï. Maduɔt. Cäŋic, cäŋic bï la piŋ amïnda. Bä ler paria. Ala jɔt kɔc. Kënë ye atër kënë Palek. Atër kë cu dër. Ye tën bï ka jɔl dɔm thïn manë. Ma kɔn Malek gualɛi. Ku ke kueth nɔ? O, wutic Lithik Madiŋ. Akek wun akau ruk ë yup löth kënë. Mana kun dai kueth akɔ̈u kënë. Ku ŋic juëc arëët Bor. Ënë kɔ̈. Ë? Kan ŋic thinë. Ë miɔl ayiëŋ ke yök lueth de. Yöŋ cïn mac cöl ya yen kuël. Ë pal lek luac cär yic de. Ke wun miäk dur goku gɔl yök. Nhial, nhial. Nhial jek wut dam akɔ̈l ë ruɛɛr. Cakë cal arab war ko park piny wärkë. Atha wec ya taban yïn ɣɔ̈k. Ye wun de thar tɔ̈ Madiŋ ku le rɔt nɔm tɔ̈ pa, lɔ Pariak bäk ke luath ya. Röth thii ŋa rut ë luth ya bï ke yɔ̈ɔ̈k cän bï wut dɔm. Acïn wun kueth wun akɔ̈u ku jiël luac ya cäär abï wut ë thar rëër. Yɔ̈ɔ̈k röth thii ka tɛn jök tɛn bï yɔ̈ɔ̈k kɛl bar. Bɛ̈ɛ̈t acï bɛ̈n, bɛ̈ɛ̈t acï bɛ̈n në kööl ënë wël ke Nhialic, aluel abɔ̈ në yïn agandït, aluel abï jɔt ke Bɛ̈nydït. Aya luel acï bɛ̈n ë kööl cï. Bäth, aya luel aye këda, wɔ juöör Bor ëbën. Ka cie kënë paan Agany Agulö, ku ka cie këdu yïn Agany ë bäthë. Ku na lɔ pïïr ë Jiëëŋ lɔ ye kueenic, ke kë cɔl piŋ de rɔt. Paan Agany Agulö. Tom jël tɔ̈ tën an piɛth. Ye cä la nyï diäk kërɛɛc. Muk lä, muk lä loi record, dɔm në lä. Muk ya, ku dï në liäp lä, ka la liäp liäp cin. Okay. Ku ya piɛth tïŋ në lä, ya ku de në piɛth. Okay. Kɔ̈k bä. Ee riɛn në bï wän Martha Majöŋ Agany, acï woi Agany ben rëër ye lɔ̈m. Dɔm abuk apiny. Dɔm abuk apiny. Ka kɔɔr bï cï tääu lɔ̈ŋ yic, ago cath ke piɔl guɔ̈p, aye riɛn bï tääu cän nɔm acie riɛn ë jön de raan tök. Kɔc juëc, acan bï lɔ cän nɔm, yen ke wɛ̈t ë luel. Ke Nhialic piny. Wɔ bï mat lɔ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aya lɛɛc yïn ka gäm ku yïn ye kööl cït kööl ë Nhialic rɛ̈ɛ̈r. Yïn cï Sudan. Yïn lec kun ë tɔ̈ tɔ̈ɔ̈ny wën wɔɔk. Në kë wën ke yï kedhie. Wën ke bï wɛ̈t Nhialic nɔm wɔɔk. Wɔk cï wɔ kun Nhialic. Ee yïn ka nyin, yïn ka ŋaar wɔɔk. Yen ye kööl cït kööl ë Bɛ̈nydït ë läŋ, në Elija Agany. tääu yï cïn ye thaar, ba thiëëc Nhialic thiëëc, cï man yï cïn thiëëc, ku cɔl piny nɔm jɔ juëc kën yen, ku yïn tɔ̈ yïn ke daai në këriëëc ëbɛ̈n. Yen thiëëc në ye thaar në cïn thiëëc thiëëc yïn Bɛ̈nydït, ku thiëëc wutke, mïthke, käke, thiëëc ke Nhialic, ke kaku, ai mïthku Nhialic, ku thiëëc cïn nu yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku yen ke thiëëc yïn ciɛɛŋ thiëëc yïn Nhialic, ë luɔi ciɛɛŋ ë lɛ̈k wɔ, ë yïn ë tök yïn Nhialic, ke riɛl ë thiëëc ëbɛ̈n. Cuk leec Wädan Nhial, thiëëc yïn riɛl në kääc tënë, bï luɔi du looi, bï ciɛɛŋ kony, ku bï yen abï kony, ku bï kony ya, kony ba kɔc ku ba mïthku. Ke ka ca ke thiëëc piny de Thudan. Nhialic pïïr wɔ cï kum në kën wɔ pïïr kedhie, ku yïn tɔ̈ wën ë wɔ, yïn wɔ wään. Cuk leec, ai, yïn cï wɔ lɔ cïn. Yïn cï bɛ̈n ë thïn cïn cïn ë wɔ. Ku paan Thudan thiëëc, Nhialic pïïr. Paan ë cï kur yïn ke Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Nhialic cä wɔ rëër. Nhialic cä wɔ rëër. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kën wɔ dhia thɛɛr. Amen. Thank you. Thank you. Ya ke ca ke tɔm ke. Ai. This is when I came 1964. Yes, I have. Bishop Nathaniel bana. Go wana ko. Nang program cha then ka tom benam. Nang kamande di. Kawaja wana. Ini ke be nyuot ko nimle. Yïk diäär ŋö ka cäŋ kaka? I use mama. Cï ba gɔl a jak kën ka? Ɣön dït ka tɔ̈ bishop kënë. Ɣön kënë bishop nyuɔ̈c kënë ɣön dït. Anɔŋ baar ya yen yeth kɔk ë rɔn ë ku macar, ma juëc ka kërë bï tuny na ka bï yï ke cök. Ta cï ke miɛt tɔ ye rit ka. Ë Majaŋ Atur ku cï miäu nɔ̈k ke lɔc ka bï ka bï. Ke lɔ ke rac. Ita. Wärärɛ na nɔŋ yï ma yɔ dït ë kat buk ke jɔ bï yök ke tïm Majaŋ ŋö ke cie lic rou. Ita. Wɛ̈r ca nan thɔ̈r kam path abu nïm diäŋ. Rou ke jɔ yiëlë. Ku Atur wëri. Ko ka wën nya ke deŋ. Cak ya na tut a jɔŋdiɛn ë biar macar, ku bä lɔk tony ë nɛr ku ɣɔn. Aya lik puɔl a nyin, dɛ̈t ke la nyin. Wa dɔk a na ka tɛ̈r wɛ̈t bï thany ka. Dɛ̈t a jɔŋdiɛn ë nyan pamɔ ka ri cɛn a bec ku bï raan a nyin la yöu miäk nɔm thany. Acan bï ca bɛ̈ɛ̈i wɛ̈ɛ̈r. Ë mony pan Jɛrwɔŋ, raan cï cuɔp mum yen ke piny riir arëët thɛɛr, ë këdäk acï Makɔc ajäl cuɔp piny. Ë Makɔc akë cie riɔ̈ɔ̈k ke, ku jël ke wek yï rac. Majaŋ dït. Abï la nyiɛth athel ku cï reec. Riɛn anyiɛth ku macar diɛn ë Buɔɔr abï la nyiɛth, ku riɛn ë Madït aya kuɔny mac. Abï la nyiɛth athel ku cï reec. Aye lueel abï la nyiɛth. Ë riɛn col dïït de ni thɛl wëri ke cɔl abɛ̈l. Lakin man jël ɛn këdäŋ cie thïn thɛɛr yen miɔl amiäu. Taban ee raan thiek yic thɛɛr. Ee raan töŋ kɔ̈k ke piɛth. Ku aŋic këde rëët. Kër yï thok adöl lɔ kërë ka cä yï mer ke kër. Nyath ayubul yic nyanyɔ, go bany ke wut guëër ë Malual. Ë Nyaluaŋ ë Paŋɔl, ëna ku dak thiic. Ye kɔl ë guut ke thuk, ca guɔ kuɛth ë dan ajac. Guɔ ca bɛ̈n dan ajac. Bor ë dan ajac. Dan ajac. Acï nɔ̈ ajac. Jïth jɔ peny nhial nïn wɛ̈ɛ̈r goor ë lɔ dhuɔ̈m maŋu maŋu. Cɔk a tiëŋ rɛn ë bɛ̈ɛ̈r thiëëk Nhialic ka päl. Raan de nɔ̈ bɛ̈c. Acï raan ë thiɔ̈k raan ku cï tiit päl maŋu yen ë gɔl yen döŋ ku lëu dït ka cath. Waar kuɔɔk ë pan jɔl wä, wä ka yen ë ke daai në bol yic jam ŋuŋ diɔ̈ɔ̈c nyan ëmä. Döŋ ku lëu dït. Da tut dït alɛ dhiɔp piny, yen nïn wäär ɣöör rɔl dhuɔ̈m maŋu maŋu. Cɔk a tiŋ bɛ̈n bɛ dhiën Nhialic ke ya raan de nɔ̈ bɛ̈c. Kuɔɔk ë pan jɔl wä, wä ka yen ke daai në bol yic jam ŋuŋ diɔ̈ɔ̈c. Përë de cɔ yim de ŋic, thok adöl apor de cɔ yim metic. Thok adöl apor de cɔ yim metic. Hello, kuir, duk abuan yim. Shalom de. Nhialic wä dun ɣɛn anɛ. Dëŋ mane. Apërë de cɛn abuɔi makur. Ca tut ye wei thɔn ye ma jaŋ mɔr thok adöl apërë de ca yum dëŋ. Hello, kuir, duk abuan yim. Ca dan a shalom. Arɛ̈ɛ̈r. A cuc abuɔɔi ku kaar ë ca cï ke dɔm arëët, jël ɣet pan thɔn nyɔk Jɛrwɔŋ. Yen buɔt tï yen abuɔɔi aliau, abuɔt lɔŋ guɔl yär, ku ka jël Amadiŋ. So yen ë tul man ë Jɛrwɔŋ, piny ë miäk dur mɛn ë ke cït thaa 10 miäk dur. Na wɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët të tɔ̈ wɔk thïn tënë të cɔl Jɛrwɔŋ, ë ba lɔŋ thany, thany kuɔn ke Madiŋ, ba lɔŋ ya cun Pancol. So tiŋ kënë aloi rec. Rɛ̈i cɔl lek akuɛc keek. Ku tak de yïk rɛ̈i buɔɔt dëër baden. Röth thii rɛ̈ɛ̈r tën cï kenïïm kut, kɔc mäth röt ku duaal. Ai thany kuɔɔk Jɛrwɔŋ, ke ka naŋ pan cɔl Madiŋ ënë cï raan ëbɛ̈n. Këdït ë Malual Cäät. Kala de wɛ̈ɛ̈r dït. Yen ë wɛ̈ɛ̈r gumbu. Yen dɔk kubur Malual Cäät kënë. Wa jël jäl ke wala Jɛrwɔŋ ëmënë.